Recently, Niuland district te ekta Naga manu ke brutally morai dise, gola kati dise, gola kati dise. Moi etu photo, etu picture apni khan logote share kurina paribo because of community guidelines. Hoile bi apni khan dikhi jaise hobola WhatsApp, nohole bi social media te para dikhi jaise hobola. Eneka brutally mari dise, gola kati dise. But here ami raise kuribo mon thakila tu, kile Naga organizations, kile no organizations giving a condemnation? Eneka brutal incidents, eneka brutal murder, kineka manu hobi, kineka biya manu hoi thakibi? Hoile bi eneka death deserve kuribole kun manu bi, nobody deserves such brutal death. Chutu mutu kiba kibi tribalism la ki ki hoise bole, eneka condemnations, eneka bhorta, eneka condemnation, eneka condemnation. Hoile bi ami khan la jaga te, ami khan la jaga te, ami khan la manu ke head hunt kuri ase de, head hunting warrior koi thake na, head hunt kuri ase. Etia etu manu biya thakibi, etu bhal thakibi, ki ki manu, ki ki background hobi. Hoile bi eneka brutal death, eneka mari dia la tu organization khan, civil CSO khan, civil society khan, bodies khan, leaders khan, at least condemnations dibo lage na, family karne, justice karne stand kuri dibo lage na. Nai. Where are the voice? Etia administration khan investigations kuri ase. Etia huni ase ki mostly miya manu khan ke suspect, as a suspect dhuri kena ase koise. Kun culprit ase, after the thorough investigations, etu tu janibo. Hoile bi at least for a speedy justice, why everybody is silent on such a brutal death? Ami khan la Naga manu ke enika, ami khan la jaga te enika man biya para mari di ase. Aro Naga manu khan chupchap bohi ase. Whoever it be, etu Naga manu hobo pare, etu ki ki manu hobo pare, but such crime should be condemned by every sane citizens of the state. Ekta crime ke tu condemn kuribo, ekta crime ke tu condemn nokuribo. Enika nokuribo lage. Stop this hypocrisy and condemn such brutal death. Every sane citizen should condemn such brutal death. Naga manu head hunters, head hunters koi thaka la tu, Naga manu la head hunt kuri ase de, Naga manu janibi. I believe the law will give justice, and I wish the family get the justice and the culprit be punished.